Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Wali Kota Banjarmasin beserta keluarga mencoblos di TPS 03 Kelurahan Pemurus Dalam, Komplek Banjar Indah Permai, Banjarmasin Selatan, baisukan Rabu 14 Februari 2024. Salah seorang anaknya merupakan pemilih pemula pada pelaksanaan pemilu 2024 ini. Anaknya nang ini pun sebagai pemilih pemula sudah memantapkan pilihannya baik pada Presiden wan Wakil Presiden Republik Indonesia, DPR Republik Indonesia, DPRD Provinsi, wan DPRD Kota. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina beserta keluarga mencoblos di TPS 03 Kelurahan Permurus Dalam, Komplek Banjar Indah Permai, Banjarmasin Selatan, baisukan Rabu 14 Februari 2024. Sasaurang anaknya nang bangaran Sarip Hidayatullah merupakan pemilih pemula pada pelaksanaan pemilu 2024 ini. Sarip Hidayatullah wayah ditakuni Prima TV memadahkan, sebagai pemilih pemula sudah memantapkan pilihannya baik pada Presiden wan Wakil Presiden Republik Indonesia, DPR RI, DPRD Provinsi, wan DPRD Kota. Dengan harapan tentunya pemimpin yang bisa mengayomi masyarakat, bisa membawa perubahan dan apa, untuk masa depan Indonesia. Misalnya konsultasi lawan orang tua. Ya, ada nanya-nanya, soalnya ini baru pertama kali kan, jadi ya tadi agak, ya, saya juga ini. Alhamdulillah udah nanya juga apa, alhamdulillah udah selesai ya. Tadi agak lama, di bagian mana yang agak susah milihnya tuh? DPRD kota. Aja sih sebenarnya. Oh, agak ribet lah. Oke. Kalau untuk pilihan sendiri ini sudah disiapkan jauh-jauh hari atau bisik-bisik nih dari orang tua? Untuk pilihan ya saya sendiri pribadi juga menonton mungkin debat-debat segala macam dan juga sudah melihat. Intinya saya menggunakan hak suara saya sendiri dan menentukan pilihan saya sendiri. Debat tuh mempengaruhi lah pilihan. Sedikit lah. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina memadahkan kedua anaknya merupakan pemilih pemula di pemilu 2024. Ibnu Sina berharap pelaksanaan pemilu bisa berjalan tertib, aman, wan kondusif. Sudah dilaksanakan dan sudah memberikan hak suara, berarti sudah selesai. Tapi ada yang baru di sini karena Syarif, anak saya nomor 2, ini pemilih pemula. Makanya agak lambat tadi lah. Malam pertama di belah. Oh, iya. Kemudian ibu juga sudah punya pilihan. Ya, mudah-mudahan pemilu kita berjalan lancar. Rata-rata, jadi tadi malam juga saya sudah ngecek beberapa TPS. Insya Allah sebelum subuh sudah sampaikan semua logistik. Kalau tadi malam kan kita masih melihat ada beberapa TPS yang masih belum komplit dan kami cek juga di gudang memang dalam proses pengiriman. Insya Allah untuk Kota Banjarmasin mudah-mudahan sore sudah mulai perhitungan, sehingga hasilnya juga sudah mulai bisa dilihat. Dan mudah-mudahan berjalan dengan aman, lancar. Terima kasih kepada semua warga Kota Banjarmasin yang sudah melaksanakan hak kewajibannya. Mari kita kawal pemilu damai, siapa pun yang terpilih itu adalah pemimpin-pemimpin kita.